Quem acordou sorrindo, mandou embora a tristeza. Bom dia pra vida e pro sol. Bom dia pra chuva também. Bom dia pra toda a natureza. E que todos digam amém. Bom dia para o nosso Senhor. Bom dia para o Criador. A quem devemos a vida, a quem devemos amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia para todos. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, meu povo. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Meinta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bon dia ku Hesus, mi rumannan, bon bini na nos enkuentro. Un enkuentro ku Hesus, ku Hesus su palabranan i ku lokual ku iglesia ta pone nos dilanti den su liturgia pa nos por meditá i pa nos por krese komo komo kreyente, komo kristian, komo disipel ku nos ta di nos Señor Jesucristo importante pa nos ser formá i asina poko poko pa nos profundisá mas den Dios su palabra ku un aktitut di fe. Semper fe. Fe ku ta pone nos buska di Dios, su presensia. I esei nos ta hasié dor di orashon. Na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Pa nos pone nos den su presensia kumindando Rokofi. Bon dia. Bon dia pastor, bon dia Kerk y tambe bon dia tur cu ta mira y ta scucha nos. Awe mainta, awe ta diarason 20, awe ta diahuebs. Diahuebs normal di no despues di e tres fiesta grandi cu nos ta bay mira, e tres e tres grandi fiesta cu nos tabata tin riba dia 26 celebrando San Esteban Protomártir, e prome mártir di di nos iglesia, 27 nos a celebra San Juan Apostel Evangelista y ayera nos a celebra Ayera 28, fiesta di tur santo inocente. Ya despues awe nos ta continua den e marco di octava novena di Pasco. Pasco ta asina importante pa nos cu iglesia ta prolonga pa ocho dia mas celebrando fiesta di pa nos comprende mas e misterio di encarnacion di nos Señor Jesucristo. Ese ta e motibo pakico nos ta. Den e djahuebs di e octava novena di Pascu, celebrando e acontecimento di nos Señor Jesucristo su nacimento. Ban pone nos, mi ta invita boso, cada un, ban pone nos den Señor su presencia. Nos ta reconoce Señor presente. Señor, nos ta reconoce abo como Señor. Nos ta yama bo danki, masha danki pa tur cos. Bo ta Señor Todopoderoso. Bo a bin pa salba nos. Birando mucha chikitu, bo a bin pa komprondé nos, pa yuda nos, pa fortifiká nos, pa nos siña di bo humildat, sensiyes. I tambe bo ta mustra nos kuantu bo ta stima nos. P'esei nos ta alabá bo, Señor. Nos ta glorifiká bo. Nos ta yama bo danki, Señor Hesus. Danki pa bo presensia. Bo ta presente meimei di nos. Bendicioná, Señor, nos ta pidi bo awe mainta, bendicioná cada oyente y tambe esnan cu ta mira e programa aki. Toca y sana cada un di nos rumannan, Señor. Especialmente esnan enfermo y tambe tur esnan cu ta pasando door di momentonan dificil. Fortifica nan, Señor, cu bo poder y cu bo gracia. Tambe bendiciona nos rumannan cu ta den prison, yena nan cu forsa. Ánimo. Manda riba nan Spiritu Santo pa nan sea restaurá i saná. Danki Señor pa nos tur kada un su bida. Alehá for di nos kada un tur kos ku no ta di bo Cristo Jesus. I duna nos bo Spiritu, Señor, pa nos ser guiá i fortifiká i pa nos mantene nos estabil, firme riba bo kaminda. Bendishoná tur esnan ku kende nos lo topa riba kaminda riba e dia di awe, Señor. Yena nan ku poder i forsa. I nos ke pone nos mes den bo presensia pa bisa bo, Atami aki, Señor. Atami aki. Bendiciona nos y fortifica nos. Danki, masha danki mi Señor. Tata Santu, awe tambe mi kier a gradici bo y yama bo danki Señor cu bo a lanta mi trempan pa mi por ta aki nanan Señor. Mi ta konvensé ku no ta riba mi propio forsa mi ta akinan, mi ta akinan pasobra abo ke. Esei mi ta gradisido na bo awe mainta. Tata Santu, awe tambe mi kier a pidi bo pa nos Papa Francisco, nos Papa Emerito, Tambe ku ta pasando den su momentunan difísil di salú ta Benedicto xvi i tambe nos ta pidi bo pa tur kardinalnan i tur obisponan rònt mundu spesialmente nos obispo Luis Antonio Seco i tambe nos pastornan di nos diosesis. I tambe tur nos kuater pastornan aki na Boneiru. Bendishoná nan i pa nan por sigui kumpli ku e tarea, e trabou ku bo a yama nan p'e. Tambe Señor, awe mi ta pidi bo bendishoná nan tur esnan ku ta malu, esunnan ku ya kaba dòkter a bisa ku no por hasi nada pa nan, esunnan ku lo bai tende resultado di tèst ku nan a hasi kaba, esunnan ku lo bai hasi tèstnan pa tokante nan salú i pa nan por mira abo den e dòkternan ku lo nan lo bishita awe. Tambe Señor mi ta pidi pa nos gobiernonan, esnan di nos pueblonan di Antias, ex Antias y tambe Venezuela, Colombia, Hulanda y caminda tin guera, Señor abo bin trece e paz, e paz cu mundo ta anhela. Na dje, pa nos por traha huntu na bienestar di esunnan ménos privilegiá. Awe tambe, Señor, mi kier a pidi Bo un bendishon spesial pa tur esnan ku ta kumpli aña. Awe mi kier a pone den Bo brasa, Señor, Latifa Stewart Felix. Denise, Dennis Cecilia, Mayra Cornelia Stasia, Eddie Christian, sobrino di Franklin Christian, Richard Boy Gulu, nos famia Gerson Beaumont, Julaika Molina y tambe otro familiar cu ta David Santiago. Un bendicion pa su tata Clinton tambe cu ta bisa mi tur cu ta scuchando e programa. Y tambe Geraldine Anthony, otro famianan y Naida Coffee, Mari Offerman. Y Marinela Livingstone Fecunda cu awe ta cumpli un aña mas di bida Señor. Ta pidi un bendicion special pa tur esnan cu hunto cu nan awe ta cumpli un aña mas di bida y pa nan por comprende cu nos ta na mundo aki pa cumpli cu un solo boluntad, esey ta boluntad di bo. Esaki nos ta pidi bo den nomber di bo Yu Jesus. Amen. Amen. Yes. Danki Señor. E mic ta traki tu bai. Mi ta scoge cada dia pa mi biba. Cada dia nobo pa mi agrada. Di mas que no ta bai manera ami. Toch mi ta duna loke e merece. Gradicimento cada momento. Mi alma contento. Bendiciona nos Tata cu ta na cielo. Bo nomber sea santifica. Danki Señor. Danki Abba. Danki Señor. Danki Abba. Danki Jehovah. Danki Abba. Danki Señor. Danki Abba. Recibi un ofrenda, Señor, ofrenda di amor. Ora nos ta hari, ora nos ta yora, nos lo gradici. Oh, danki, Señor, danki. Nos ta gradicido, Señor, danki. Danki, Jehovah, danki. Danki, Señor, danki. Mi ke tin. Malalera a la bele. Danki Señor, danki. Oh, Malalera gradiciele. Tur locual que la hace pa bo, tur locual que la hace pa bo. Pa tur locual que la hace pa bo. Kibori, kibori. Pa tur locual que la hace pa bo. Gradici, gradici. Pa tur locual que la hace pa bo. Eh, tur locual que la hace pa bo. Tur locual que la hace pa bo. El a lanta bo, eh. El a nabu di kobe. El a nabu di be. El a supla rosé, rosé, rosé. Den bomi di rosé. El a supla den bomi di rosé. Pa tur locual que la hace pa bo. Kibori, kibori. Pa tur locual que la hace pa bo. Kibori, kibori, kibori. Pa tur locual que la hace pa bo. Kibori, kibori. Pa tur locual que la hace pa bo. Tantem nos ta dal un koffie ku e kara di soño ku nos tin, no berdad? No ku mi tin kara di soño, pero ku nos ta meditando Dios su palabra ta importante. Ayer a rogo, bo ta acorda ayer a for di Mateo ku nos tabata reflexionando riba fiesta di Tur Inocente djis pa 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 haci un recordatoris, no? Ayer a nos a ta nos tabata reflexionando kon for di Mateo capitulo dos versos diestres. Ora angel ta presenta den soño na José y a bis'é, Lanta riba, coge e yu cu su mama y hui bai cu nan Egipto. Keda aya te ora mi bisao. Egipto, kico ke men? Kico a sucede na Egipto? Dicon Egipto, no otro caminda? Pasobra, mira, for di Testament Bieu caba, nos, si nos ta ripara for di Genesis capitulo 50 versos 22. Ban lesa un e e versiculo nomás. E ta bisa lo siguiente, Josef i su famianan di su tata a keda biba na Egipto. Josef a biba shen dies aña. El a weita e bisañetonan di Efraim. Tambe el a karga e yunan di su ñetu Makir ku ta yu di Manese. Un dia Josef a bisa su rumannan, Pronto lo mi muri, pero Dios lo yuda boso i saka boso for di e pais aki pa hiba boso na e tera ku el a primintí Abraham. Ya, e ta ya un prototipo di Jesus Salbador. Egipto ta e tera kaminda nan ta akudí pa Calma su hamber, no? Pa satisface. Y tambe Egipto ta un lugar eh, di, di, di opresion, nos tur sa, verdad? Tin opresion, sclavitud, vulnerabilidad, hendenan vulnerabel ta keda allá. Y Egipto ta keda den nan memoria y recuerdo den un situacion asina lamentabel. Ya for di José, tempo José, e ta anunciando practicamente, profeticamente, e esun cu lo bini, lo libra, lo salba henter pueblo for di e sclavitud, for di e oscuridad. Y Egipto no solamente ta bira memoria, recuerdo, ora nos ta mira desierto, un desierto desolá, como sin, sin, sin bida, e yuchi, yu di Dios, ta bai keda biba pa X tempu komo komo kumpliendo ku e promesa, profesia ku ya for di antes el a wordo proklamá bisando. ku e ta e bèrdat, bèrdat, e ta e Mesias, e Salbador. I i kon e Yu di Dios, e chikitu ku ta lus di mundu, e no por wòrdu vense dor di tiniebla. No lubida ku e tinieblas ta Herodes ku ke mat'é. I e chikitu ta wòrdu hibá, o Hesus ta bai Egipto pa pone nos korda atrobe i hasi pa nos hasi i pueblo hasi memoria de lokual ku a sosodé aya. I kon el a bini pa kita, pa libra nos for di tur sorto di eskuridat i saka nos komo lus for di e e oscuridad pa nos continua viva den libertad. P'esei ayera San Juan a cuminsa papia, medita y yuda nos medita, reflexiona riba luz como hendenan di luz, pasobra Dios ta luz, Jesus. I i ayera tambe nos a mira dos profesia, dos den dje, San Mateo a trese dos profesia for di Testament Bieu relaciona cu locual cu nos ta acabando de bisa, no? De un banda e tabata e con relacion, e tabata referi na Israel como yu cu ta wordo libra. I esun otro di e yunan ku Raquel a perde. E ta papiando ya konkretamente di ku di e yunan di Efrain, Manases i Benjamin. E importante ku nos por hasi manera un exégesis kortiko ta ku Jesucristo lus di mundu ta iluminá tur oskuridat i e ta invitá nos pa nos sali for di dje asumiendo Cristo Jesus su bida. I esei tin un nifikashon tremendo pa nos. Ku bale la pena pa nos siga meditá dor di e promé lektura ku nos tin awe tumá for di. Awe e promé lektura ta wòrdu tumá for di Promé Juan dos, tres te ku diesun. Mi yunan stimá, pa medio di esaki nos sa ku nos a konosé Dios si nos warda su mandamentunan. Esun ku bisa, Mi konosé Dios i no ta warda su mandamentunan ta un gañadó i bèrdat no ta den dje. Ma esun ku ta warda su palabra, amor di Dios ta berdaderamente perfekshoná den dje. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta den dje. Esun ku a bisa ku e ta pertenesé den dje, e mes mester biba na e mes manera ku el a biba. Mi yunan stimá, mi no ta skirbi un mandamentu nobo, sino un antiguo, ku boso tabata tin for di kuminsamentu. E mandamentu antiguo aki ta e palabra ku boso a tende kaba. Sinembargo, mi ta skirbi e palabra nobo aki ku ta berdadero den Kristu i den boso. Pasobra skuridat ta pasa i lus berdadero ya ta bria. Si un hende ta pretendé ku e ta den lus pero ta odia su ruman, tal persona ainda ta den skuridat. Esun ku ta stima su ruman ta keda den lus i no tin un okashon pa trompeká. Pero esun ku ta odia su ruman ta kana den skuridat i no sa unda e ta bai, pasobra skuridat a siega su wowo. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Ayera m'a bisa boso e San Juan su propósito dor di su karta di aserká nos mas na Dios pa nos eksperensiá di Dios su amor. Pasobra Dios ta amor, asina San Juan lo bisa nos. For di ayera San Juan ke splika nos ku si nos ke mantene nos den amor ku Dios, nos mester tin komunion No solamente kuné, ma ku otronan, i otronan ta no rumannan. Solamente e komunion aki ta testiguá ku en bèrdat nos ta yu di Dios. Ese ta lokual ku San Juan simpel, sensiyo ke splika nos. I p'esei, for di ya kapítulo awe, kapítulo dos di e promé karta, den su karta, versíkulo tres i siguiente, e ta enfátiko, no? Mi yunan estimá, Pa medio di esaki nos sa ku nos a konosé Dios. Pa medio di ken? Di kiko? Pa medio di kumpli su mandamentunan. Ma nos mester tin konosementu di nan, di nos mandamentunan. Awendia ta parse ku nos a lubida riba nan. Ro, riba di su mandamentunan. Mandamentunan di Dios nan ta un kaminda, e kaminda di felisidat ku Dios a pone nos dilanti i ku Kristu Hesus ta perfekshoná pa nos por biba den dje i dor di dje pa nos haña vida eterna. Bale la pena ora San San Juan e ta insistí nos ku si nos guarda su mandamentunan, nos ta den Dios. Mas ainda, nos ta yunan di Dios. Ke men ku nos ta hendenan di lus. I kua ta Dios su mandamentunan? Stima otro, stima. Stima, ban, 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 ban purba, ban, ban purba, abo tambe ku mi, no? I nos, si, e promé ku ta bisa, stima Dios riba tur kos, mas ku tur kos, promé ku tur kos. I, i esei ta real, ke men, Dios ke ta sentral den nos kada un su bida. Wak ki importante ta e prome mandamentu, pasobra di dje ta depende tur e otronan. Si nos ta siña stima Dios, Respetá Dios mas ku tur kos, promé ku tur kos, riba tur kos, nos tin e otronan fasilito. Hesus diferente biaha e ta invitá nos buska promé Reino di Dios i tur sobrá lo duna bo di ñapa. Imaginao, kiko ta tur sobrá? Tur sobrá ta mama, tata, yu, nieto, ke men e lo mas importante pa bo i pa nos riba mundu, riba tera. Esun ku nos ta bisa o lokual ku nos tin komo di mas balor, Esei Hesus ta yama ñapa. Bo, bo, bo por imaginá ro? O kon bo ta komprondé ro es e palabra ei? Sí, mi ta komprondé ku ku bo pone Dios na promé lugá den bo bida. No for bo lanta mainta, bo ta komuniká kuné, gradisié. Fe mainta ora bo lanta. Señor danki ku mi a lanta awe mainta pasobra tin hopi hende ku no por lanta mainta aki anto ora bo sali konstantemente yam'é danki pone na promé lugá awe mainta hopi di bosnan a lanta ken boso ta Klaba mesora na televishon, na bo medianan sosial pa bosan mira e programa aki. Dikon pasobra bosan ta pone Dios na promé lugá? I kiko ora bo ta bai tuma un desishon tambe den bo bida? Ken bo tin ku konsultá kuné na promé lugá? Ta Dios mes. Pa e iluminá bo pa bo tuma e desishonnan korekto. Ora bo den situashonnan ferfelu, sea di famia, di yu, di besiña, di konosí, di un bon amistat, pone Dios na promé lugá. Laga e iluminá bo pa wak ki desishon abo tin ku Tuma den bo bida keda ketu. Ami semper mi ta bisa keda ketu. No bai rospondé, no bai hasi nada ku ta manera pone kandela pa bin un enemistat entre abo ku e otro. Keda ketu. Si bo no ke keda kla ayera mes Miami den un situashon ferfelu, un desishon ferfelu ku mi tin ku tuma. Mi di anto bo ta wòrdu pone dor di hende. Pa bo tuma sierto desishon. No, mi ta skucha sí, pero no, mi tin ku skucha Dios promé kita mi un kos pa mi hasi. I ora mi a skucha Dios, mi a bai e konsehonan di hende, pasobra Dios ta pone hende tambe den bo bida pa duna bo e konseho, no. Anto bo ta haña e konseho ku bo tin ku tuma e desishon i mi a tum'el i mi a spera ku, mi ta spera, mi ta sigur ku dor di pone Dios den e situashon ei abo e problema lo wòrdu solushoná ku esunnan ku no por a kobra nada nada pa nan nan salario pa nan por tin di pasa maske ta e dianan di fin di aña aki kontentu tin nan pasa hopi malu nan por a paga nan kas nan por a kumpra nada danki Dios nan mayornan por a yuda nan ku algu anto mi ta kere ku awe e problema ta solushoná ku nan tambe por kome esei ta tur di pone Dios na promé lugá i kere ku Dios ta hasié pero pone Dios na promé lugá Dios ta hasié. No lubidá, esei ta promé mandamentu. Mas ku tur kos riba tur kos. Buska promé Dios su reino i tur sobrá lo duna bo di ñapa. E lokual ku bo tin mas di komo mas importante, esun ku bo ta konsiderá esun di mas balor pa bo bida humano, Esei Hesus ta yam'é ñapa. I Hesus mes ta bisa nos, Esun ku ta stima su mama, su tata, su yu, su nieto mas ku mi, nan no ta digno di mi. Pasobra Tin biaha nos ta hasi di nos sernan kerí nos Dios. Na luga di pone Dios sentral den nos kada un su bida i duna Dios e luga ku Dios ta meresé den nos kada un su kurason, nos ta pone hende. Maske kuantu ku nan por ta nifiká ku nan ta nifiká pa nos, tòg hende nan ta i nan ta keda. I Dios su sabiduria, no? Ora nos ta pone Dios sentral, hasi tur esfuerso pa pone Dios sentral den nos kada un su bida, ta pa nos Dios sentral, pa nos Den Dios i kuné nos por stima di korason ku henter nos forsa nos mama, nos tata, nos yu, nos nieto, esposo, esposa den Dios. Kontrari, no? P'esei e ke ta sentral p'e garantisa nos fieldat, p'e garantisa nos perseveransia, p'e garantisa nos puresa. Ora un esposo, un esposa ta sentra Dios den nan bida di matrimonio, di pareha, nan lo krese den komunion pa ku otro. Pasobra ta Dios mes obrando dor di nan pa nan sea kapas di tolerá, di komprondé, di stima, di pordoná i mantené nan uní ku otro den fidelidat. Esei ta lokual ku Dios ta deseá. I stima bo próhimo manera bo mes. Si mi ta stima Dios, Dios ta duna mi forsa pa mi stima otronan. Prósimo, prósimo, tur esnan ku ta rondoná nos. Esei ta lokual ku San Juan ke siña nos awe. No bin bisa mi ku bo ta stima Dios riba tur kos mas ku tur kos, pero bo no ke mira bo ruman mes. Bo no ke tin nada di ber kuné. No bin bisa mi ku bo ta stima Dios, Pero bo ta odia carga bo ruman. Ken cu ta? Y San Juan e ta bisa nos asina clarito, gaña bo ta gaña. Bo ta un gañador grandi. Mas ainda, e ta bay yama, tin un palabra cu e ta usa, lo lo bo ta un criminal. Si bo ta si bo ta stima Dios, pero bo no ta stima bo próhimo, bo ta gaña. Ese ta e e e e situacion. Mi amor pa cu Dios ta hiba mi Pa mi estima otronan, i estima ta nifiká pa mi por komprondé otro, pa mi por tolerá otro, pa mi por respetá otro, pa mi por tin pasenshi ku otro. Sí òf no, mi amigu? Sigur, sigur, sigur. I tin kuminamentu? Di parti di Sally. Sally ta pidi un orashon pa su famia Tadei, Teodora i pa nos tambe. I tambe nos tin Anthony i Cecilia den sintonia. Dios bendiciona boso. Nos, boso ta di acuerdo, verdad? Cu Dios su mandamentonan, cu nos, si ta mandamento ro di Dios, Dios ta manda nos haci. Dios ta manda nos cumpli. I si Dios ta manda pa nos haci, ta nifica cu no mester obedece. I si nos ta keda sin obedesé, nos ta faya. I esei ta pone nos biba den oskuridat ku San Juan ta yama piká. Ke men nos ta hasi kontrario di lokual ku Dios ta manda nos hasi. Si boso ke ta felis, si boso ke prosperá bai dilanti, Kana riba e kaminda aki esta mi mandamentunan, stima Dios mas ku tur kos, promé ku tur kos, riba tur kos, i stima bo próhimo manera bo mes. Ah, mi no por yuda. Bo por bisa mi, mi tin odio, renkor, resentimentu, envidia, sentimentunan dañino, perverso, vingansa. Ta poderá di mi. Ami ta un persona ku ta gusta difamá otro, kritiká otro, mustra dede riba otro. Redu, tur esei ta signonan di oskuridat. Esei ta nifiká ku amor no t'ei den nos. Maske ku nos ta yama nos mes kristian, maske ku nos ta yama nos mes katóliko. Amor di djente pafó pa ku Dios? No. San Juan ta bisa nos klarito, nos no por gaña nos mes. Gaña, mata, sigui komo si nada. P'esei, di dos mandamentu, kiko ta bisa? No venta nòmber di Dios sin tin mester. Pasobra nos tin costumber tambe di venta Dios su nomber pa cua cu ta. Te jura. Nan ta bisa, mi ta jura pa Dios. No. Jesus cuanto bia bes a bisa nos, boso verdad mester ta si si, no no. E. Ora nos ta venta nomber di Dios sin tin mester, e ta bira manera un, un broma, no? Ta bira un costumber. E ta un costumber pero dañino. Sí, e no ta bisa nada. E den pueblo hudiu bo no tin mag di venta nomber di Dios por nada. P'esei San Mateo, San Mateo ta mas hudiu ku e otro evangelio, i boso ta mira por ehempel San Lucas o San Juan o San Marcos, e ta pa nan ta papia di reino di Dios. Mateo ta bai papia di reino di shelu na luga di reino di Dios, pasobra Mateo ta hudizante i Mateo pa nan e nomber di Dios ta asina santo, sagrado. No fente por nada. Djis pa bisa, te ku palabra malo nos ta venta Dios su nomber, pa maldiciona otro hende nos ta venta Dios su nomber, y ese no ta corecto. Bo a tende algun algun bes den bo bida hende ku ta maldiciona otro ku Dios su nomber, usando Dios su nomber? Mi ta pensando profundamente como yo di tende no ta Ro, no, no kai den crisis, Ro. No. Ku nan ta hasi, tin hende ta hasi esi ta maldishoná hende ku Dios su nòmber. Dios libra bo, Dios hasi kiko ku bo. I hasi, i hasi porkeria den nòmber di Dios. Esei tambe ta nifiká mi amigu i mi amiga. Sí. Den den nomber di Señor nos haci tur sorto di porkeria y esey no. P'esey no venta nomber di Dios sin tin sin tin mester. E di tres mandamento, santifica Señor su dia. Esey ta un mandato cu Dios ta manda pa nos cumpli, pa nos haci. Y si Dios ta manda pa nos haci, ta nifica cu nos mester obedece Dios. Seis dia pa hasi tur sort bai kos, no? Un, e un dia ei santifiká dia di Dios, hasi otro kontentu, bai misa. Nos ta keha pasobra tin biaha famia no ta bai bon, tin problema, tin difikultatnan, tin kosnan den bida, pero bo ta kumpliendo ku Dios su mandamentunan. Bo tin conocimento riba Dios su su mandamentunan, mi amigo y mi amiga? Bo ta obedecido na Dios su mandamentunan? Santifica Dios su dia. Pa nos como creyente, como cristian católico, nos tur sa cu Señor su dia ta djadomingo. Sí, djadomingo. Dicon djadomingo? Pasobra riba prome dia di siman, Jesucristo a vence morto, el a resucita y el a bira y presenta su mes como Kyrios. Kyrios ta nifica Señor. Domini ta nifica Señor. Domini, domingo, dia di Señor pa nos. Pa nos como creyente cristian catolico. Pasobra Cristo el a resucita. I djadumingu ta destiná promé dia di siman pa nos pa nos alabá, pa nos glorifiká, pa nos dediká nos den famia i pone nos den Dios su sirbishi, pa nos bini huntu. P'esei tin Santa Eukaristia, Santo Sakrifisio. Boso ta bai misa, mi amigo i mi amiga? Ah no, mi tin hopi kos pa hasi, mi mester laba paña, mi mester sosegá, mi ta morto kansá, mi ta kiko, kiko mas, ki otro eskus nos por saka ro? Ki otro eskus bo bo a tende? Igual ta, tin hende ta bisa wèl, ta e dia ei ta úniko dia ku mi por hasi mi kosnan pasobra henter dia mi ta, te siman mi ta traha, mi ta hasi dos trabou. Pa mi por sobreviví. Ma mira, no, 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 Jesús p'esei el a bisa na e demoño, no no solamente de pan hende ta biba, no solamente di trabao bo ta biba, y al fin y al cabo, no lubida cu bo ta traha danki na Dios su deseo, Dios su amor. Dios el a duna bo forsa, vida, pa bo por haciele. Si bo no tabata tin cu bo forsa, ni salud, ni nada, bo no tabata por traha asina duro manera bo ta traha. Tin hende cu ta traha pa loco. Traha, traha, pa y mas ta cansa su curpa. Y, tristo pa bisa, tin biaha por nada, por nada, por nada. Na final, morto cansá. Kico bo a logra? Ah, pa mi traha mi cas, ah, ta pa mi kico. Y al fin y al cabo, bo lo muri y, y, y laga cas pa otronan bringa, bringa pleita pe, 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 pe haña e locual cu nan mes no haci net nada p'e. Asina, ese ta bobedad. Palabra di Dios ta bisa nos. P'esei, santifiká ro su dia. Pa nos komo kreyente, pa nos komo kristian katóliko, nos mester kumpli ku Dios su mandamentu. P'esei, sorry, keda sin kumpli ku Dios su mandamentu ta un piká. Ah! I San Juan ta bai bisa nos, esun ku ta bisa ku mi no tin piká, e ta un gañadó grandi. Nos no ke kumpli ku Dios su mandamentunan i i tòg nos ta bisa mi no tin piká. Pakiko mi mester konfesá? Di kiko mi ta bai konfesá? Si mi tin odio, rencor, resentimiento, amargura, si mi ta venta nomber di Dios sin tin mester, si mi ta un persona floho, un persona cu a laga cos domina mi y keda sin cumpli cu Dios su mandamento de santifica su dia, dedica e dia pa Señor, pa bo por crece den dje, anto. Siguiente mandamento, Honra bo mama ku bo tata. Ya? Honra tata ku mama. Honra. Honra ta nifiká respetá. Sòru pa mama i tata. No kausa dolor na mama i tata. Percurá pa mama i tata nan ta bon. Si nos tabata cumplidor i obedecido na Dios su Palabra, ningun di nos tabata venta tira tata o mama pa motibo cu nan no por mas na un lugá i lubidá riba nan. Ta duro. E ta cruel. Pero cuanto be nos ta keha pasobra nan ta grandi, nan ta bio caba. Pasobra nos ta sinti cu nan ta estorba mi. Pero si nos no tabata estorbo pa nan, ora nos tabata ferfela nan, nan tabata entrega henter nan bida pa nos. Traha duro, mata nan, cansa curpa pa forma nos. Y toch nos ta asina mal agradecido. Nos ta yama mal yu ku nos no ke atendé ku mama ni tata pa motibu di nan difikultat, pasobra mi no tin tempu mas pa nan. M'a keda reflekshonando mas riba mandamentunan, pasobra nos a lubida riba Dios su mandamentunan. P'esei awor a bai larga, laga nos. Pasobra nos a lubida ro, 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 nos a lubida riba Dios su mandamentunan. P'esei San Juan, pa nos komprondé bon San Juan, si nos ta kumpli ku Dios su mandamentunan, no lubida, esun ku bisa, Mi konosé Dios, i no ta guarda su mandamentunan, Ta un gañadó y berdad no ta den dje. Ey, ban aleluya. Nos ta sigui. Nos ta sigui. No, ban, ban directamente evangelio. Dor di ora capaz. Dor di ora, pero Pasobra mi a sinti necesidad y mi ta sinti necesidad y lo mi sinti necesidad de sigui medita riba mandamentunan esta un realidad cu nos no lo nos no por lubida riba dje. Mi ke mi ke trece dilanti. Mi ke sigui dilanti pasobra mi ta mirando cu mundo ta birando cruel, nos ta bibando momentonan dificil, un palabra casi mi ta bisa, un palabra cu Jefrouw Urba Tabata prohibí mi pa mi venta e palabra ei ku no ta bon. Danki na Dios, m'a haña inspiracion pa no bis'e. Pero ban, scucha. Aleluya, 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 aleluya. Cristo a resucitá. Si amigonan, nos a bai asina lihé. Salmo responsorial tabata bisa nos Salmo 96 pa boso medita mas den kas, Shelu i tera ta di fiesta, sí, shelu i tera ta di fiesta, pasobra Cristo Hesus ta ei. Spiritu de Dios, Spiritu Santo, purificame i purifica nos, yuda nos comprende, Señor, bo palabra. Señor sea cu boso. I ku bo spiritu. Mi ta proclama boso evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Lucas. Gloria na bo, Señor Jesus. I nos ta tuma e capítulo dos, versos 22 te cu 35. Den e tempu ayá, ora e dianan di nan purifikashon di akuerdo ku e Lei di Moises a keda kumplí, nan a hiba e yu Herusalen pa present'é na Señor, manera ta skirbí den Lei di Señor, Tur yu hòmber primogénito ta konsagrá na Señor. Nan a bai anto pa ofresé un sakrifisio di akuerdo ku loke lei di Señor ta bisa, dos torteleife òf dos pichon di palomba. I ata, tabatin na Herusalen un hòmber ku yama Simeon. E tabata un hòmber hustu i deboto ku tabata spera e konsolacion di Israel i Spiritu Santo tabata riba dje. Spiritu Santo a revel'é ku lo e no muri, no mira morto, promé ku el a mira e Cristo di Señor. Guiá pa Spiritu Santo, Simeon a bai den tempel. Ora e mayornan a trese e yu Hesus pa kumpli kuné segun e kostumber di e lei, Simeon a tuma e yu den su brasanan, a bendicioná Dios cu e palabranan aki, O Señor, awor bo ta laga bo sirbidó bai na pas segun bo palabra, pasobra mi wowonan a mira bo salbacion cu bo a prepará den presencia di tur pueblo, e luz cu ta revelá bo na tur pueblo pagano i e gloria di bo pueblo Israel. Su tata i su mama a keda asombrá ora nan a tende loke Simeon a bisa di e niño. Despues Simeon a bendicioná nan i a bisa Maria, Hesus su mama, Mira, E yu aki ta destiná pa kaida i lamentu di hopi hende na Israel, i pa un señal di kontradikshon, i un spada lo traspasá bo mes kurason. Di e manera aki e sintimentunan di hopi kurason lo ta revelá. Palabra di Señor. Gloria na bo Señor Jesus. Sí, mi amigo, esei nos ta yam'é presentacion di nos Señor Jesus. Presentacion di Jesus den tempel. Nos tin cuanto minuut, mi amigo? Ok, Rock Coffee, con bo ta mira e presentacion pa nos saca un punto Concreto for di dje. Ami ta mira ku prome kos ku nos tin ku hasi presentá nos yunan Tur yu fe chikitu no bisa nan ta grandi kaba laga nan pa nan kuenta pasobra nan tin nan responsabilidat pa presenta nan na Señor dor di hasi orashon pa nan tur dia pa bo esei ta pa mi ta presenta nos yunan na Señor. Sí, e, e, boso sa ke kada bes ku yu nase, nase, nan mester pa e yu wordo reskatá, nan mester hasi un sak, un sakrifisio, un sakrifisio di, di e, e, e pichon o ke sea. Pero pa Hesus ta solamente ofre, ofrenda, nan ta ofrenda, nan no ta hasi sakrifisio pasobra. Hesus ta un símbolo, Hesus ya e ta e sakrifisio, esun ku lo wòrdu sakrifiká pa salbashon di nos tur. P'esei e promesa ta bira ta wòrdu kumplí den dje, e salbashon ku pueblo di Israel ta warda, i esei ta wòrdu manifestá dor di ansiano Simeon. E ta glorifiká Dios pasobra e promesa. E su espera a bale la pena pasobra awor aki bo por laga bo sirbidó muri na pas. Ma mira, ku mi mes wowo, mi a mishi ku mi mannan ku e ta presente. I e ta profetisá Maria di un banda ku Maria lo keda uní na Cristo Hesus su sufrimentu i un spada lo traspasá bo kurason. Maria ta keda íntimamente uní na e sufrimentu di Cristo Hesus. E Inmakulá Kurason di Maria, su sentimentu komo mama di Salbador lo keda uní na Cristo Hesus su kurason. Wak ki importante Maria ta! I e ta bira p'esei Corredentora, Corredentora, Maria, pa intercedé pa nos delante de su Yu Jesucristo. Riba e fiesta di Presentacion, Jesus cu ta wordo presentá como, como pa nan concretá e locual cu Dios. Pa medio di profetanan a anunsiá, Salbacion pa pueblo ta wordo cumplí den Cristo Jesús. Nos ta pidi Señor Dios su luz, su gracia, pa nos tambe ser capaz di ofrecé nos mes cada un y pone nos den presencia di Señor. Pa mayornan no tene miedo di ofrecé y presentá boso yunan y pone nan den sirbishi di Dios. Y pa nos tur cada un sea librá di tur condicion humano cu no ta yuda nos cumpli cu Dios su mandamentunan cu mi ta bay sigui mañan reflexionando riba nan pa nos no lubida riba Dios su caminda di salbacion y pa nos haña den nan bida eterna. Amen. Amen. Dios bendiciona boso tur, fortifica boso. Y bendicion di Dios, Tata, Yu y Espíritu Santo baha riba boso, keda semper cu boso. Amen. Amen. Maria, Mama di nos tur. Pidi pa nos. Te mañan cu Dios ke, n'e mesun ora, e mesun emisora. Y nunca no ta lat pa cuminsa un bida nobo. Ban cuminsa awe, no warda pa mañan. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.